Sunday Umoja TV bamwe twama tubabwira imisi yose vya biganiro biryoshye cyane kandi byinshi byose turababwiye ko byose bizokwama bisanga kuri Sunday Umoja TV ikiyari gusa no kugira subscribe kugira ubandanye ronka ibiganiro byose ma comment turayakeneye hamwe n'ibindi byose kugira tuze turamenye ku ibiganiro duha turabaha ukugena biha biragenda ndetse tumenyereho yabo turiko turaganira abaribo kuri micro uri kumwe na Diama hakaba rero n'ufite kamera ngahe nyuma yayo muga muri mwanya turafise umuntu twari dusanze ahantu hari gikorane cyo kuninahaza Imana twashatse kumenya uwo ari we atubwire n'ibiko birahabera aho hantu muri no mwanya katumwakira atwidondore karibu muto. Okay, nitwa Nkuruziza Clement nkuko bamenyere benshi kandi muri vya gospel ego twadure mu kino gikorane ngaha mu ncamake na cyogabura imitima y'abantu ego nta kindi. Clement atubwiye yuko yaje ngaha mu rusengero rwitwa God's Miracle Church niho Clement tumusanze ari mu baza kuninahaza Imana mugatuma tumaze Clement nimba iwobaje kuninahaza Imana koko nkuko ndabivuze ego ndumuinvite uri umuinvite Clement usanzwe uririmba ndumuririmbyi muri God's Miracle oya ndumuinvite nyene naje gushigikira ikorwa c'Imana sino nsengera muri Fekabukinama asenga muri Fekabukinama akaba ari umutumire eske Clement ibi bintu vyoba vyabaye ngaha kugira batumire umuntu avuye mu rundi rusengero akaje kuninahariza mu rundi rusengero atanga ubutumwa bw'Imana ku bantu batandukanye badasubira bamenyereye kuvyaho bibona gutuva mu rusengero ujya mu rundi icambere na mbere nuko muri gospel kugira ngo utumigwe icambere nuko babona yuko hari ico wogaburira ishengero rero kugira ngo nze muri kino kibanza nuko babonye ko hari cyo no tanga kugira ngo ishengero rihezagirwe ishengero ryakire umva nuko biri. Okay, bavuga ati ntawaretse ivyiwe ku bwa Kristo atazosumbushwa ku bwawe wodusigurira nko mu 30. Mcamake igikorwa tugiye gukora hari byinshi twaretse kwanza n'ubu tuvugana n'umwanya wo gufungura na ubuze rero umwanya ko nawubuze navuze ati ko ari ko c'Imana ako ncererwa akavuma nze mu gikorwa ko nzi yuko inyuma yibi hariho impembo nzoronka hari cyo Kristo azongirira no kuvuga ukwitanga kwanje kuza ngaha hari ukugaburirwa muri famille hari uguhezagirwa ku kazi hari muncamake hari ubuzima busagutse Imana itegeza kunyongera bivanye no kwitanga kwanje nico gituma hari gitsibo muri nyuma y'ibi byose ko turakora. Clement nziza asanzwe aririmba mu makolare canke asanzwe afise iyi ntuze yiwe aririmbamo ari band canke urumuririmbyi nyene asanzwe tu nkora kuri carrière solo yiwanje ariko ndafise band yanje yitwa Inyegu za Kristo ariko iyo nseruka nka Clement band ni band rya aba musiciens bajya backing bitabira ego sino ndi nkora kuri carrière solo yanje. Clement apart yo kuba ari muririmbye nahaza Imana hari ikindi kintu woba wishugurisha ku rundi ruhande se dukubera uvuze yuko uraririmba ufata umwanya muri uwo mwanya byo bisare ama dépenses kenshi abari ko aragenda ama dépenses wowe yasahiriza gute? Amadepansi cyambere na mbere ndakora gukora kwanje Imana irahezagira hama nkaronka ukuntu nkora muri studio kora ukuntu nkora nk'ubundi ko ndadegeranya meze imyaka 3 niko ndakora album ya kabiri rero uburyo ukuntu buza nukunyene Imana ihezagira igakorera mu bantu ni nkuko nawe yo gukora nko manya ngavuga ati nakupatia 1 million kugira ngo nkore album igende neza urumva rero uburyo ko ariko wac'Imana Imana ifise inzira nyinshi gicishamwe niyo mpamvu rero usanga dufatanije nakajya kazi dukora Imana ikaduhezagiriramwo nabajya n'ijya mitima y'abantu tugaburira bakabiduhezagiriramwo kugira ngo ikorwa kibashe kugenda neza. Ego Clement avuze yuko ariko arakora ibindi bishasha bishobora ko hari ibindi byinshi yoba yarakoze bitandukanye n'ibihabiraza. Clement dukeneye kumenya ibi vyawe inkuru ziwawe indirimbo ziwawe zo kuninahaza Imana dushobora guca kugira nejo bundi nitwakenera Clement tuzomenya aho tumurabira yahageze. Okay adresse yanje kuri Facebook ni Nziza Clement cyane ushaka uraba ibikorwa vyanje ni kuri YouTube nawandika Clement Nziza official ego nta ibindi bikorwa navyo ushaka ko tuyaga birebire adresse ni muri Fekabukinama
ego sawa kugira rero tugabanye amajambo kandi dufise n'abandi benshi mu mwanya tuzo kuvugana mu batumire bo mugo rusengero reka tumaze ikibazo kimwe hama aca dusezera Clement ibi bintu wowe byo gutumiranira urusengero ugatumira urundi mugavye byose turazi yuko hariho abatumira nimba ari fekabu igatumira fekabu ntihagire undi muntu ajya mu wewe ubifata gute Chambere na mbere no kugaragaza urukundo kijya Kristo yatubwiye tugeza kugaragaza nibwirizwa rya mbere urumugiriranira urukundo hagati yanyu rero nta bintu by'amadini biba birimwo nukumva yuko umufeka bategeza guhezagira uri muri GGC ategeza guhezagira uri he na hehe umva nta mbibe tegeza kuba bifise ubwo iyo abinakunda no mu bayisilamu tugenda kuririmba kugira ngo tubabwire ubukuru bwa Kristo umva rero mu vy'Imana nta mbibe tegeza kubirimwo rero iki ni gikorwa kinini kandi gikomeye kandi nabone bahora bazi wacu umva ni nugusangizanya ubutumwa kugira ngo imitima myinshi ironke ubutumwa Clement avuze yuko mu Mana nta mbibe zibaho wowe uri umuporoti tumira abandi bo muri GGC bo muri inde baje guhezagira abo mu rusengero iwanyu ibintu mwe nivyo Clement tugusaba yuko udubwirira akajambo kanyuma abagukwikirana ndetse n'abakwikirana Sandi Umoja TV ndetse n'abakukunda indirimbo zawo nibo bagukurikirana okay akajambo kanyuma no babwira ilifo kwanza ko mugira subscribe kuri Sandi Umoja TV Sandi Umoja TV wow mukayikurikirana ku ibikorwa byayo ni TV twemera ni TV iko irazana n'inguvu nyinshi rero Sandi Umoja TV ni ikintu kije gikomeye hama kuvyerekeye ibikorwa byanje naho ni kujya nyene ni gusapotingana kuri YouTube kagenda kagira subscribe kuri channel yanje yitwa Nziza Clement aho ni ubona ibikorwa byanje byose nkuru nziza Clement kuri Facebook uko niko bizoza biragenda rero turabakunda Imana ibahezagire Clement avuye ati Imana ibahezagire nanjye ati Imana ibahezagire mu mwanya turabana n'ibi biganiro turavugisha abandi babatumire batubwire vyinshi tutaramenya kuri no mwanya kuko Clement turazi ko ntitwambaje byose ibindi turaza kwibaza Sandi Umoja TV kuri Mike bari kumwe na Diama ciao